Ahakoa kua puta i te kāwanatanga tāna whakatau mō te kawenata takutai moana hou, he ai ki te kāhui rangatira ā-iwi, kāre anō te whawhai kia mutu. Koinā te kōrero i puta i te hui a te kāhui rangatira i Hopuhopu i te rā nei. I reira tā mātou kaikawe kōrero, a Kingi Kiriona. Koinei te hui tuatahi a Te Kāhui Rangatira ā-Iwi, mai anō i te putanga o te whakatau mō te Kawenata Takutai Moana hou. Ā te āhua nei, he kaupapa tērā kāore anō kia tino maunu i ō rātou ngutu. Ko ngā mahi kiri i ngā rino, i ngā onepū, ko te, ko te takutai moana, ko te mana o te wai, Arā noa atu ētehi o ngā kaupapa hei āta tātari mā mātou. E ai ki a Tukoroirangi, ahakoa he mea tautoko te kawenata takutai moana hou e te Rōpū Tōrangapū Māori, ehara i te mea kua ngaro te tautoko mō rātou. He rahi tonu wā mātou hui ki mua i te Pirimia, i te Pirimia tuarua, me, me te Minita o ngā Take Tiriti. Ka mutu, kua, kua. Whakatōpūhia ngā kōrero ki te kete kotahi. E 52 ngā iwi i whakakanohitia ki te hui a Te Kāhui Rangatira ā-Iwi i Hopuhopu, ki te wānanga i ngā take Māori nunui o te wā, pēnei i te takutai moana. Engari ko te maina hinu tētahi atu take i kaha te wānangahia i te rā nei. E mea ana mātou horekau noa i tae ki tērā wā. Ko te Kāwana e parau tonu ana i tōna māra, nā, ko te Māori e mahuangia ana ki te taha horekau kē he whai tika ana, tikanga ana ki roto. Hei te pō nei i whakatakotoria ai e te kāhui rangatira ō rātou whakaaro ki tētahi hākari ki mua i te aroaro o te Pirimia, Kīngi Kiriona Te Karere.